Ɛ tin bi dual juɔc raar kɛ mi nhiam ŋa̱th Kuoth Nhial gua̱th mi diaal in lo̱o̱ tëë kɛɛl kɛ ji̱. Okay. Ji̱ Ithɛrɛl in bi wä ruac ɛ jiäk rɛy dɔaar ɛ wec kɛn pal lueec Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Okay. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mi go̱o̱ri jɛ wä bi dual jiɛn rɛy tɛkädu ŋäcni ɛ Kuoth cɛ rɔ yac kä cɛ bi mɛ, cɛ bi mɛ kään ɛ cɛ cup. Cɛ wä ɣän ala wä wiaa kä jakɛ naath ti ji̱ kɔaarä kä la̱a̱k kä kɛ ciöt Gua̱a̱r kɛ Nhial kɛ Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱r rɔɔdɛ. Ŋi̱eecɛ kä kɛ tëë diaal tëë ji̱ mi̱i̱ni yɛ kɛ ɣöö bi kɛn kɛ nɔm kä tiɛtdɛ jɛ. Cu riet jɔk la tiɛtdɛ jɛ ɣän ɛ tëë di ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amen. Why did Jesus say that? Ɛŋu lar Yecu nɔmɔ kɛ jɛ? Ɛ ŋäcɛ jɛ tëëkɛ rik ti bi ga̱a̱r di lɔ̱ŋ thi̱n. Tiɛtdɛ jɛ ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amäni guut wa ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛ kɛnɛ lɛl ɛ cɛk ni ciaŋ. Amäni guut wa. Ga̱a̱ri. Ni tëë lɛr jɛ, tëë lɛr ruac tɔ̱ ŋäc yɛn cik li̱w ni wä. Yecu lar jɛ ŋäc jɛ tëë ni ti bi rɔ lɔ jɛ kɔr nɛn. So ŋäcni every time Kuoth ɛ kɛɛl kɛ ji̱n ciaŋ. Amäni guut wa. Hallelujah. Amen. Kuën kɔn Isaiah 41 verse 10. Go̱o̱rɛ dee yɛn mal lɛ. Thaak dee go̱o̱rɛ. Okay. Ya go̱o̱rɛ jɛ cien te thaak ŋuan te 29. Cien dee bäl bä kui̱c mi. Kui̱c mi dee kɔn liaŋ ni Kuoth. Mal jɛ kuënä. 49 verse 10. Aha, mani mal kuën kɔn. Ci buɔth. Aha. Ci buɔth kɛ bi näk kiɛ rɛw. Ci buɔth kɛ bi näk kiɛ rɛw. Kä ci cäŋ kɛnɛ jɔm. A cio̱kä di? Cio̱kä 49. Diɛ wɛ jɛ ci bath. 41 verse 10. Ai, one, one, one. Cuarɛ dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ cuarɛ diɛ kɛ ɣöö ɛ ɣän Kuothdu. Aha. Aha. Ɣän bä yɛ käp kɛ tet cueecdä min bum. Min bum. Cɛ nɛn ɛ dä. Hallelujah. Hallelujah. Ɛ jɛn nɛnɛ ɣän. Ɛ jɛn nɛnɛ cuarɛ dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Ram mi la ro̱o̱ cu dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ wa̱a̱. Ɛŋu? Ɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mɛ di̱t dual kɛ jɛ mɔ. Puɔ̱ɔ̱dɛ jɛ. That is it. Kɛ kɔn wä Kuoth leny buɔ̱mdɛ. Ɛ? La wi̱i̱ kä Kuoth Nhial. Kuoth leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä wi̱i̱ kɛ ɛn buɔth pay wi̱i̱ kɛ jɛ mɛ te mɛ te Kuoth wi̱i̱dɛ. Ɛ? Hallelujah. So mi go̱o̱ri jɛ wä bi dual jiɛɛr i̱ tëëkädu ŋäth Kuoth. Ala ram ŋäth rɔ kɛ jɛ, a ram ci rɔ cakɛ jɛ. A ram ci rɔ cakɛ la ba ga̱kɛ kɛ mi wä kɛ wä lɛl kɛ duunä kɛ nɛn mi bikɛ lɛl. Bikɛ nɛ bɛ jakä wuɔw. Ala wä ram mi la guiy ɛn ci nɛy diaal nyan. Ɛ jɛn kua la thiec iŋa kä ma ruac inɔ iŋu ŋäth mɔ. Thiec ni ɣöö ɛŋa guic mɔ bi ji̱ bɛ luäk ɛlɛ. Ɛŋa ci rɔ cakɛ jɛ mɔ. Mi in ca i̱ bia̱a̱t, ya i̱ bia̱a̱t ti bia̱a̱t. Ruacni la ɣöö ti ta̱a̱. Cäŋ dee buɔth thi̱n läŋ bi in gɔaa. Aleluya. Amen. Tuɔth lec ko̱k i̱ yi̱i̱r nhiamdu. Jäl rɔ, jäl i̱ la gɔ̱k rɔ. Kön jiɔk putdɛ ciɛ jiɔmdɛ mi yaak mɔ. A jiɔm guur. Aleluya. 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 Bol dar jɛ nɛnɛ, gua la wä nɛnɛ bä dual kä ram in puɔt ɔ kiɛ ram in tiam ɔ babadä. Gua tɔt la in nhɔk mi cɛ kil gua. So ram in tiam ɔ ɛ ŋa ɛ babadu. Kuar in tin biɛ kɛ ji̱ yio̱o̱ni tin biɛ yiëë kɛ wum guur, yiëë kɛ wum kɛ. Jiɔm guur. Cäŋ guur. Nhial guur. Just continue. Wä bi rɔɔd gɔk. Hallelujah. Just wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuɔny. A pär bä ŋuäri nu. According to Nuäär pär bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuɔny. Up and down. So ba mat wal ɛ run bɛ la dhun. Ko time wek mi wek. Ba tɔt bɛ la ruel. Cu rɔ ŋap kɛ ruel. Kä bi tɔt ben tɛ. Many tam ni bikɛ ciɛk. Hallelujah. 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 Rɛwdɛ. Mi go̱o̱ri yɛ wä nɛnɛ bi dual jiɛn. Käm ni diɛɛr ku diaal Kuoth. Ɣän thilɛ yio̱w duël ɣɔrä. A lam ya wee bi kuth i̱ ɣɔr. Aleluya. Lam ni Kuoth bi kuth kɛnɛ riɛkdu. Kuoth ɣän cä i̱ mɛŋ ni wal. Läär kɛ guɛɛr kɛ gak kɛ tiɛɛl kɛ nyir kɛ päl kɛ kui̱du. Mi ba ku tuk in tämɛ kɛn biɛ ku guiy ji̱. Biɛ yuɔr wi̱i̱dɛ bi wä rɛy jäl iku. Aleluya. Ɛ jɛn wuɔ̱cdu kɛ diɛɛr i̱ tɔ̱tɔ̱. Kä ji̱ Pilipi cio̱k 4 riet 6 wä kɛ 7. Ca wä cuarɛ diɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r duundɛ kɛ pal thiec ɛ Kuoth. Ɛ lo̱ pal ɛmɔŋ ni kɛ Kuoth ɛ pal ɛ thiec kɛ Kuoth. Cuɔɔr la thɔɔl kɛnɛ tin kɔn la na cam. La kɛ wa moc riɛk nhial thɔŋ. Thɔl bɛ käp kɛ ŋäc jɛ piny bum. Ba mi wä wa nhial yɔ ŋa̱c cɛ rɔ bi luäŋ. Bɛ däär yu käp cɛ juɛ lɛ luäŋ töödinɛ kä yɛ wut lɛ luäŋ töödinɛ. Bɛ käp bɛ kula yiɛthɛ. Kä gɔ̱t kɛ wäk ɛlɛ wäk ɛ mi rɔm rɔɔdɛ nhial. Bɛ yɛ kula yiɛthɛ kuël wä kɛc ɛ yɔ bɛ kän. So cɛy-tan mi yɛ naŋ rɛy yieekä la duŋ da̱a̱r da̱a̱r. Kɛ ɣöö ciɛ näk already. Aleluya. Aleluya. Ci mi yɔal i̱ battlefield ciɛ gɛr. Aleluya. Ji̱ Ithɛrɛl ya wä Kuoth mɛ Kuoth pän wan dee dɛɛkɛ cu Kuoth na wä bök ɛ guiy. Kä yuɛ wä jiääk rɛy dɛɛkɛ mëë ci ca wä gul Kuoth mëë ci Kuoth pän ni kä rɔɔdiɛn gul a Kuoth dɛɛkɛ. Kuoth du a Kuoth dɛɛkä kä Kuoth päämni. Aleluya. Aleluya. So Kuoth la kurɛ tɛɛrɛ raar kä tɛɛrɛ jɛ rɛy yieekä. Mëë nya̱a̱ raar wërɛ yieekä cɛ bi nya̱a̱ rɛy yieekä. Just log in. Aleluya. Aleluya. So ji̱ ca yakä. A jɛn in cä rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ rɛy tɛ̈kä. Mëë yɛl ɛ guic la cikɛ lɛl lɔ̱ŋ bä rɔ moc gua̱a̱dä kä ruaadä. Bä wä wi̱i̱ ɛn thɔŋ mi bä wä car. A lar yɛn ɛ Kuoth cien luɔ̱ny jɔk kän car kä gɔw. Tëk mi go̱o̱ri jɛ bi lath lät bä. Diɔ̱ɔ̱diɛn lam ni yiec Kuɔth ɛ ti̱i̱t ni cia. Promise ni tin ci Kuoth kɛ promise. Yac in cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Kä Kuäär ni cio̱k 41 wä kä 9. Gɔ̱a̱rɛ jɛ. Ɛ jɛ ruac inan kɛn bɔŋ tin canɛ kuɛn wiee ji̱ Ithɛrɛl. Mëë ca kɛ la ruac i̱ mun wuth ina piny kä tëëk ni di̱t di̱t cu na wiee. Ɛn gua̱a̱m cu Kalɛb kɛnɛ Jɔcua ni wä rɔ jiɛc. Kɛn wä cuarɛ dual mun ɛ mundan. Banɛ jɛk. Tit kɛn mëë ca lar ma. A Kuoth kɛ thok Abraham. Gaat Ithɛrɛl ŋi̱c yɛn mi ti ram mi ti kuäär mi Kuoth mi ci dör kɔ̱kiɛn rɔ̱diɛn jiecɛ. La Kuoth jiök ɛ Kuoth. Ɛ jɛn ni̱n Kuoth gua̱a̱r ni Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob. Ɛ jɛn ni̱n Kuoth gua̱a̱r kɔ mëë la rɔ bakɛ ben mun mɛ. Guic ni ti ay mëë cɛ Senkerib mëë cɛ na wä dhiɛt. Cu kuäär cu Kuoth ben jiök guic dhiaat ci dhiaat kɛ ji̱ tɔ. Ala garɛ mi jɛn bɛ ben dhiɛn na cu garɛ mi jɛ ben jiök cu garɛ bɛ Kuoth ben jiök dhiaat kɛ ni ji̱. Aleluya. Bɛ ram mi ben a tɛm ni ji̱ yɔ nyɔk ɛ gel. Kuoth ca kɔn makɛ. Kuoth cɛ ben an pi̱c yi̱n ni ala kɛ nööŋ. Kuoth ci buɔth kɔn näk kɛ nɔɔr, Kuoth ci kɔn thɛ yio̱w. Ɛn nɔmɔ yam. Aleluya. Ɛn ni liɛk i̱ tuɔɔk jiök ni Kuoth ci kɔn thɛ yio̱w. Kuoth cɛ mi kɛn kɛ ji̱ di. Ram mi cɛ kɛn kɛ ji̱ tëë ni rɛy puɔ̱nydu, nan ni bi̱i̱ in te puɔ̱nydu. Ca yɛ a tɛk, jiök ni Kuoth ya kɔn a tɛk. Aleluya. Mi riɛk ben cäŋ bi na jiök yɛ kɔn pɛn kɛn tɛk. Cua wi̱i̱ Kuoth ca lɛl ni lam ni jiök ni Kuoth ya kɔn a tɛk. Kuoth ba ni ni nɔ walɛ kɔn thɛlɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. So mi nhiam ŋäth ni Kuoth rɛwdɛ käm ni diɛɛr Kuoth diɔ̱ɔ̱kdiɛn yiec tin ci Kuoth kɛ yac cu ka päl ruic. Min jɔakdiɛn. Lam ni lät Kuɔth Nhial tëë cɛ kɔn la̱t ni walɛ ti̱i̱. Ci Kuoth ŋu la̱t? Jɛn nyin Kuoth ëë raan kɔn ji̱ li̱th. Ciɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ci bar in tëë ciɛ lɛli gɛɛrɛ tɛ̈. Ciɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ɛ? Ci na bäk ɛ guiy. Ciɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ci gɔ̱l yɛn mä. Ciɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ciɛ nɛn tɛ naŋ Kuoth kä ɣöö mi ka̱n ci dhal ɛ gɔ̱l yɛn. Amäni ɛ buɔth ɛmɛ i̱ di cɛ i̱ dee dhal. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Cua ŋäc ni liak riŋ ni ku lam ni liak lät Kuoth bä lam ni ja̱ ŋäc. Kuën kɔn bok mɛ banɛ cu thuɔk. Dit. Ciök kɛl, ciök ko̱r kɛl jiɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bäkɛl. Bäth ŋuan, banɛ kɛn bäth ŋuan, tëë kɛ riet mi gɔaa mi lɛ dee bi da̱a̱ lat in gɔaa. Ciök ko̱r kɛl jiɛn diɔ̱k. 1:36. Okay. Lar Kuoth Nhial tɛth lɔaac. Lat Kuɔth kä cak kɛnɛ cäät. Bäth ŋuan. Bäth ŋuan diɛn. Kuoth kärɔa ɛ jɛn lät ti ga̱a̱c kɛ naath ɔ. Ti ga̱a̱c kɛ naath ɔ. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ni. Ɛ jɛn ni lät nhial kɛ ɣɛcdɛ. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ pi̱i̱ni mɔ. Wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn lät buay in di̱i̱t ɔ. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn käm cäŋ ruëëc cäŋ da̱a̱r ɔ. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi thil pek ɛ do̱raar. Bäth 11. Bäth wäl cap. Ɛ jɛn, okay. Ɛ jɛn mëë näk kɛ gan Egypt. Jɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth tɔ̱ raar. Ɛ jɛn ɛ käm ɛ Israel raar rɛydiɛn. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth ɛ tɔ̱ raar. Cuɛ lat kɛ tɛn mi bum. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth ɛ tɔ̱ raar. Ɛ jɛn ɛ näk, ɛ jɛn ɛ dee pi baar. In ti däär. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Cuɛ ji̱ Israel jakä wä kɛ rɛydɛ. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Kä cuɛ pɛɛr ɣöö kɛn rɛm dee yuɔr baar in ti. Ɛ jɛn ɛ bo̱o̱th nɛɛkɛ dee tuaar kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Ɛ jɛn ɛ näk, ɛ jɛn ɛ näk kua̱r tin di̱t kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Kä cuɛ kua̱r tin tekɛ kɛk näk kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Aha. Ku cuɔ̱ŋ ni ŋuam. Ciɛ nɛn ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛ lɛl ɛmɛnɛ, ɛ jɛn ɛ lɛl ɛmɛnɛ kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth ɛŋu? Ɛ do̱raar. Ciɛ nɛn ɛn tämɛ. So mi ci tɛm mi yak ji̱ kam mɔ wer kä tëë kɔn. Ɛ jɛn ni̱n Kuoth ëë lɛl ɛmɛ, ɛ jɛn ni̱n Kuoth ëë lɛl ɛmɛ, ɛ jɛn ni̱n Kuoth ëë lɛl ɛmɛ, ɛ jɛn ni̱n Kuoth ëë lɛl ɛmɛ kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth. Ɛ do̱raar. Näk, ala näk na kɛ kui̱ gan Israel. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth kɛ ji̱ Israel ɛŋu? Ɛ do̱raar. So ji̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny mëë ci na näk ni kɛ kui̱ ji̱ Israel ɛn tɛm bä näk kɛn te nyuɔ̱n ti. La ci kulɛ jiök ni näk na näk ni ɛ rik jiäk ti tɔ. Aleluya. Aleluya. Kɛ ɣöö nhök dɔ̱ŋ thil päth kɛ ji̱ ɛŋu? Ci kɔn cuɔ̱ŋ waŋ. Amen. Ɛŋu min go̱o̱rä bi naŋ raar jɛnɛn. Mi go̱o̱ri wä bi dual jiɛn kä ji̱ lɛn ŋa̱th kä Kuoth. Amen. Diɛɛri ku käm ni kɛ Kuoth. Amen. Yec tin cɛ yac ci nu ba jäk ni tin ŋa̱th kɛ jɛ. Nyin buɔth kɛ ko̱r kɛ ŋu. Ɣöö mi ca, mi ci wä rɛy ko̱r cɛ wä bä te kɛɛl kɛ ji̱. Mi ɛ buɔth cɛ wä yuarɛ diɛɛr. Tëkdun cɛ te cɛ dee dun. Thil ram mi dee diɛɛrɛ dee tëkdu dee diɛɛr. Tëkdu dee rɛw. Aleluya. Amen. Ŋuak cäŋ cikɛ bɛc, cäŋ cikɛ bɛc bikɛ gɔw. Amen. Amen.